maskeran sambil buat tugas. Halo guys, selamat malam. Besok sudah hari Jumat guys. Waktunya berangkat sekolah lagi karena libur lebaran Idul Adha sudah selesai. Oh no! Oke, nggak apa-apa, saya sebagai guru Gensi tetap semangat. Oke, tidak lupa aku maskeran pakai Skintific Sheet Mask. Kalau kalian sering mager untuk skincarean kayak aku, kalian wajib coba pakai masker dari Skintific Sheet Mask ini. Masker ini mengandung skincare, jadi praktis untuk dipakai. Tinggal kalian tempel di muka terus dirapikan. Bisa kalian tunggu minimal 10 menit. Sampai lama pun nggak apa-apa guys, karena masker ini nggak buat kulit kita kering. Nah, seperti aku pakai sambil tiduran, sambil buat tugas, bahkan ketiduran kayak gini pun nggak apa-apa banget. Wow. Jujur ini aku ketiduran beneran guys. Oke guys, ini sudah cukup sangat meresap. Lanjut, aku mau lepas maskernya. Wow. Jadi bestie, buat kalian yang males skincarean tapi pengen glowing, kalian harus pakai ini. Oke.